Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawala. Yang berbahagia Tan Sri Said Azman, muslimin muslimat, insyaallah kita semuanya dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idz qala rabbuka lil malaikati, ketika Allah berkata kepada malaikat, inni ja'ilun fil ardi khalifah, saya ingin menciptakan makhluk yang baru di bumi. Makhluk itu bernama khalifah. Khalifah itu artinya dalam bahasa Melayu pengganti. Nabi Muhammad penggantinya disebut dengan khalifah. Khalifah Nabi Muhammad memimpin kota Madinah, maka kita sebut Khalifah Abu Bakar Siddiq, sebab khalifah pengganti. Jadi kalau saya seorang mursyid dalam tarekat, Tuan Syekh, bila saya tak boleh datang, maka saya kirimkan pengganti. Pengganti itu disebut dengan khalifah. Bila manusia ini disebut dengan khalifah, pengganti, maknanya ada makhluk yang digantikan. Siapa yang kita gantikan itu? Maka kata malaikat, ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima. Untuk apalah engkau ciptakan makhluk yang baru ya Allah? Sebab bila engkau ciptakan mereka, mereka akan berbuat dua. Yang pertama, yufsidu fiha, membuat kerosakan. Yang kedua, wa yasfikud dima, menumpahkan darah, merosak alam semesta, menumpahkan darah dengan saling membunuh. Dari mana malaikat tahu bahwa makhluk yang baru ini akan membuat rosak dan menumpahkan darah, sedangkan makhluk itu belum lagi Allah ciptakan? Malaikat tahu sebab ada makhluk sebelum kita yang kita datang menggantikan mereka. Bila disebut kita dengan mereka, biasanya Allah sebut mereka dulu, baru kita. Misal dalam surah An-Nas, alladzi waswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Dia dulu baru kita. Qul la in ijtama'atil jinnu wal insu. Dalam ayat lain, wa ma khalaqatul jinna wal insa. Jadi makhluk yang sebelum kita itu adalah makhluk disebut dengan jin. Jin maknanya tertutup. Mereka disebut dengan makhluk jin sebab mata tertutup untuk memandang mereka. Tak boleh memandang mereka sebab ditutup Allah Ta'ala pandangan. Kecuali ada orang-orang yang memang dibolehkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kemudian mereka dulu diciptakan Allah, kemudian dia membuat kerosakan. Maka kata malaikat, nanti pun makhluk yang baru ini kalau diciptakan juga akan buat kerosakan ya Allah. Ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima wa nahnu nusabbihu, sedangkan kami, kata malaikat, bertasbih, mensucikan engkau. Kalau engkau ciptakan makhluk yang baru hanya untuk bertasbih, tasbih kami lebih banyak lagi ya Allah. Untuk apalah engkau ciptakan mereka? Allah menjawab, inni a'lamu ma la ta'lamun. Aku lebih tahu yang kamu tidak tahu. Jadi rupanya makna aku tahu yang kamu tak tahu. Malaikat bertasbih kerana tidak ada hawa nafsu. Tak ada nafsu nak ingin menikah, tak ada nafsu punya anak sehingga melalaikan daripada bertasbih, tak ada nafsu ingin makan minum, tak ada nafsu ingin dunia. Memanglah dia bertasbih sebab tak ada keinginan. Tapi makhluk yang baru ini, dia ada hawa nafsu, tapi dia boleh bertasbih. Maka dia lebih daripada kamu. Maka manusia, makhluk yang baru ni, bila dia beramal, dia melampaui darjah daripada malaikat. Dia lebih tinggi daripada malaikat. Maka ketika Allah mengatakan, wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam, bersujudlah kamu semuanya kepada Adam, fasajadu, semua bersujud. Itu menunjukkan manusia lebih mulia daripada malaikat, sebab semua malaikat bersujud.
Tapi bila dia melawan, maka kata Allah, bunyi ayat tu kurang elok sikit, macam tak ada adab. Kalau kita bahasakan Melayu, ulaika kal an'am, mereka macam, ada satu surah Al-An'am. Al-An'am binatang ternak. Ulaika kal an'am, mereka macam binatang. Balhum adal, bahkan lebih buruk, lebih rendah, lebih hina, lebih teruk lagi daripada haiwan. Na'udzubillah. Jadi Allah ciptakan kita sebab Allah ingin sesuatu daripada kita. Kalau hanya setakat bertasbih, malaikat pun bertasbih. Kalau setakat ingin berkata baik, bercakap baik, berbuat baik, malaikat lebih baik daripada kita. Tapi mereka baik kerana tak ada hawa nafsu. Sedangkan kita, walaupun ada hawa nafsu, kita boleh tetap baik. Maka kalimah yang paling tinggi, paling mulia adalah tasbih. Itulah mengapa dalam sembahyang, waktu rukuk tasbih subhana rabbiyal azimi wa bihamdih, waktu sujud pun tasbih subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Sebab tasbih adalah ucapan malaikat. Sekarang ni Al-Quran dah habis turun semua. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam madinah. Habis ayat 30 juzuk, 124 surat, habis semua sudah. Lalu apalah kerja malaikat Jibril? Kata orang bertanya. Tugas malaikat membawa hujan, membawa rahmat, mencabut nyawa. Sebenarnya tugas utama dia adalah bertasbih. Begitu yang ada dalam Quran. Wa nahnu nusabbihu. Makanya amal kita semasa tawaf adalah tasbih. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Amal kita pun waktu sembahyang juga tasbih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Dan selepas sembahyang pun subhanallah, subhanallah, subhanallah. Maha suci Allah. Ada orang mensucikan kain sebab kain kotor. Ada orang mensucikan badan sebab mungkin di badan ada kotor. Kenapa orang menyebutkan Allah subhana, maha suci Allah? Mana ada kotor pada Allah? Allah memang suci. Kenapa kita sebut suci? Sebab ada setengah makhluk yang mengotori Allah. Wa qalatil yahudu Uzairun ibnullah. Orang Yahudi berkata Allah punya anak, nama anaknya Uzair. Wa qalatil nasara al-masih ibnullah. Mereka mengatakan pula lagi Allah punya anak, nama anaknya Masih. Lalu kemudian orang Yahudi mengatakan wa qalatil yahudu yadullah maghlulah. Orang Yahudi berkata tangan Allah terikat dengan tali temali. Maka kerana mereka berani untuk mengotori, menodai Allah yang suci, maka kita datang sebagai umat Nabi Muhammad SAW, kita berkata subhanallah, maha suci Allah dari segala yang tak baik. Itulah mengapa qabliyah subuh itu kita menafikan itu semua. Qul huwallahu ahad, Allah Esa, Allahu samad, meminta hanya kepada dia saja. Lam yalid, dia tiada beranak. Walam yulad, dan dia pun tiada pula diperanakkan. Walam yakullahu kufuwan ahad, tak ada satu pun yang setara, yang sama, yang selevel dengan dia. Dia maha suci atas segalanya. Maka kita katakan Allah subhanahu, maha suci, wa ta'ala, maha tinggi. Sebab ada makhluk yang merendahkan Allah subhanahu wa ta'ala. Ada orang yang mulutnya mensucikan Allah. Allah maha suci, Allah maha mulia. Tapi dalam hatinya dia sedang merendahkan Allah. Manakala dia ragu tentang rezekinya, dia ragu tentang jodohnya, dia ragu tentang macam mana hidup dia tua, dia ragu. Maka keraguan ini sebenarnya datang daripada dua. Yang pertama, fikiran manusia. Yang kedua, bisikan syaitan. Jadi kita ini ada namanya hadithun nafsi, yang berbisik-bisik di dalam hati. Kalau mulut kita boleh hentikan, kita boleh berhenti bercakap. Tangan, kaki kita boleh hentikan. Tapi ada satu yang kita tak boleh stop, yaitu fikiran. Fikiran kita selalu bercakap terus. Dan yang membuat letih ini fikiran. Yang membuat letih ini adalah fikiran kita. Nanti akan begini, akan begini, akan begini, akan begini. Maka untuk menghentikan fikiran itu zikir. Zikir
mengalihkan pikiran kita dari bercakap sendiri untuk kepada beban baru. Makanya kalau orang yang tidak Islam, dia akan diajak untuk meditasi, memejamkan mata, memikirkan tentang dengar kicauan burung, mendengar suara air terjun, atau dia akan menghirup bau-bauan harum-haruman bunga, lalu kemudian diajak untuk mengosongkan fikiran. Dalam Islam tidak. Kita tidak disuruh untuk mengosongkan fikiran. Kita hanya untuk bertasbih. Kita diajak, maka kita dengarlah ulama tasbih yang elok, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Kalimatani, dua kalimat. Khafifatani 'alal lisan, ringan di lidah. Thaqilatani fil mizan, tapi berat pada timbangan mizan hari kiamat. Habibatani ilar rahman, kalimah ini disukai, dicintai Allah. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Maka bila kita bertasbih, mulut kita bercakap, telinga kita mendengar, fikiran kita beralih dari apa yang kita fikirkan sebelumnya, kita fokus kepada yang sedang kita cakapkan. Istighfar. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Mulut kita bercakap, telinga kita mendengar, dan fikiran kita mulai beralih dari apa yang kita fikirkan sebelumnya. Maka tidak boleh ada kata kalau. Kalau, kata Nabi, kalau itu kunci syaitan. Ketika kita berpikir kesekali kalaulah dulu tak begini, akan datang kalaulah dulu tak begini, kalaulah dulu tak begini, kalau itu akan berputar terus. Maka orang yang stres, depression, berawal dari kata kalau, menyesal. Penyakit manusia ini dua. Ala inna awliya Allah, orang yang mendekatkan diri kepada Allah, dia selamat daripada dua. La khaufun alaihim walahum yahzanun. Takut dan sedih. Apa beza takut dengan sedih? Takut itu masa hadapan. Takut macam mana 2024, macam mana 2025, macam mana anak-anak, macam mana cucu, macam mana. Sedangkan sedih masa lampau, sedih masa lalu, sedih 2023, sedih masa muda, sedih. Karena maka orang yang dekat kepada Allah, Allah bersihkan dia daripada dua. La khaufun, Allah kurangkan rasa takut masa hadapan. Walahum yahzanun, Allah kurangkan pula rasa sedih yang berkepanjangan, yang tak berkesudahan. Dan itu semua datangnya daripada zikir. Memang hati dalam diri kita, dia kita bawa dari mula dalam rahim sampailah saat ini. Tapi dia bukan punya kita, dia punya Allah. Makanya dia selalu dalam doa, ya muqallibal qulub, engkau yang membalik-balikkan hati, engkau yang punya hati. Qalbul mu'min baina asabi'ir rahman. Hati orang beriman seperti duit siling yang diputar balik di jari-jari manusia. Sesuka hati kuasa orang nak berbalik ke kiri, balik ke kanan, nak putar macam mana suka hati dia. Maka kita minta kepada Allah supaya sabbit qulubana, kokohkan, kuatkan hati kami ala dinik, dalam agamamu, wa ala ta'atik, dalam ketaatan kepadamu. Ala bizikrillah, dengan banyak berzikir mengingat Allah, tatmainnul qulub, maka hati akan menjadi tenang. Subhanallah zikir, alhamdulillah zikir, Allahu akbar zikir, istighfar pun zikir, salawat pun zikir. Tapi kata Nabi yang paling elok di antara semua zikir, afdalul zikri la ilaha illallah. Seelok-elok zikir la ilaha illallah. Lalu kemudian beberapa ulama menyusunkan yang paling ringkas, yang paling sikit, yang paling pendeknya tiga. Yang pertama istighfar, yang kedua salawat, yang ketiga la ilaha illallah. Istighfar, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bila kita beristighfar, maka mulut kita menyebut, telinga kita mendengar, fikiran kita fokus pada itu, ingat pada Allah, maka yang lain itu dia stop sejenak. Bila kita berhenti, dia datang balik. Mathalul ladzi yadhkuru rabbahu wal ladzi la yadhkuru rabbahu kamathalil hayy wal mayyit. Orang yang berzikir dengan tidak berzikir seperti orang hidup dan orang mati. Bila dia berzikir, dia hidup. Dia berhenti, dia mati. Bila kata orang yang sedang belajar ilmu biologi, hidup itu bergerak, berjalan, hidup. Berhenti bernapas, mati. Tapi kalau menurut hadis tidak begitu. Bila kita berzikir, kita hidup. Berhenti berzikir, kita mati.
Maka bila kita tengok, segala gerak mesti ada zikir. Jaga daripada tidur, zikir. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Melihat wajah di cermin, berzikir. Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Masuk toilet, berzikir. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Keluar daripada itu, berzikir. Ghufranaka. Masuk kaki kiri, keluar kaki kanan. Apa sebenarnya yang diajarkan? Bagaimana kita sedar, memiliki kesadaran bahwa kita sedang berjalan, bahwa kita sedang bernafas, bahwa kita sedang hidup. Jadi sebenarnya orang bila dia tidak Islam, dia ingin menyadarkan dengan menyadari dia bernafas. Nafas yang ditarik, nafas yang dihembuskan. Tapi bila kita dalam Islam, kita tidak disuruh itu. Kita hanya apa yang sedang kita lakukan, apa yang sedang kita buat, kita selalu ingat, kita balikkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila kita keluar, bismillahi tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Dan di beberapa jalan saya tengok di Malaysia ada tulisan subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Bila orang sedang drive di jalan, mungkin dia terlupa, dia tengok. Atau di belakang kereta orang ada tulisan la masya Allah, tabarakallah, la haula wala quwata illa billah. Supaya apa? Supaya hati dia terus hidup. Sebab ini hanya kulit saja. Yang di dalam itulah di dalam. Maka kata Nabi, ala fil jasadi mud'ah. Ketahuilah di dalam badan itu ada satu gumpal, ada satu ketul, ada satu genggam. Idza salahat, kalau dia baik, salahal jasadu kulluh, yang lain ikut jadi baik. Wa idza fasadat, kalau dia rosak, fasadal jasadu kulluh, maka yang lain pun ikut menjadi rosak. Ala wahyal qalb, dia adalah hati. Ada orang sebut jantung, ada orang sebut hati, ada sebut keduanya sekali, jantung hati. Dia jantung, dia juga hati, sebenarnya hanya penyebutannya saja, bendanya sama. Itu juga yang ditiupkan ruh ke dalamnya, lalu kemudian kita pun hidup, dia berdetak, dia berdegup, sebagaimana fungsi dia dalam badan kita. Maka ada orang menyebut si fulan mati, tiba-tiba saja mati. Sebab apa? Sebab sakit jantung, sebab berhenti. Sebagaimana fungsi daripada jantung dalam tubuh manusia, begitulah yang ada diciptakan Allah Subhanahu wa taala. Ala fil jasadi mudghah, kata Nabi. Kalau dia baik, mata menjadi baik, telinga menjadi baik, hati menjadi baik. Maka kita selalu dalam doa diajarkan Nabi, doa tahajud, Allahumma ja'al fi qalbi nura. Jadikan di dalam hatiku ini cahaya. Kalau sudah hati bercahaya, wa fi sam'i nura, telinga bercahaya. Setelah telinga, wa fi basari nura, mata bercahaya. Sebab dia dari hati ke telinga, dari telinga ke mata. Tapi kadang dibalik Allah SWT, telinga dulu. Inna sam'a, telinga, wal basar, mata, wal fuad, hati. Mengapa kadang telinga dulu, kadang hati dulu? Sebab memang kita pertama mendengar dulu. Saya awalnya tahu tazkirah Ustaz Abdul Somad ini mendengar dulu. Saya belum nampak gambarnya, sebab saya tak tengok YouTube. Saya hanya tengok, dengar radio, dengar dulu. Nampak saya dari suara, nampaknya Ustaz Somad ni besar, tapi tengok nampak rupanya kecil. Dengar dulu. Saya pergi ke Jakarta, dibawa ke tempat orang saudara-saudara kita yang tak boleh menengok, tapi dia rupanya selalu dengar. Manakala sampai di situ, dia pegang badan saya. Oh, rupanya Ustaz ni kurus, suaranya nampak gemuk, kata dia. Dengar dulu. Selepas dengar, baru tengok. Inna sam'a wal basar. Dengar, pandang. Selepas mendengar, memandang, baru berfikir. Karena fikir itu datang daripada apa yang kita dengar, apa yang kita tengok. Itulah maka kita selalu ingin mendengar yang elok-elok, menengok yang elok-elok, supaya berfikir juga yang kita fikirkan pun elok-elok. Maka yang ditanya Allah nanti pun tiga. Inna sam'a, yang kau dengar, wal basar, yang kau tengok, wal fuad, yang kau fikirkan. Apa yang kau tengok, apa yang kau dengar, itu yang kau fikirkan. Dan biasanya apa yang kita fikirkan bila kita terjaga ni, tak selesai, terbawa pada tidur malam. Maka selalu kadang bila saya jumpa jamaah, Ustaz Somad, saya selalulah mimpi dengan Ustaz 2-3 kali. Lama saya berfikir, kenapa dia boleh terbawa mimpi? Rupanya sebelum tidur memang dia dengar tazkirah. Kadang-kadang saya dengar Ustaz, kadang-kadang Ustaz dengar saya. Sebab dia tertidur, YouTube masih hidup juga lagi. Saya dengar Ustaz lah, saya tonton Ustaz selalu.
terbawa dalam tidur saya. Alhamdulillahnya yang mengaku macam ni biasanya lelaki, belum ada anak gadis lagi. Terdengar, tertengok, terpandang, terfikir, terbawa duduk tu malam. Ada satu jamaah dari Jakarta, kampung dia di Sumatera Barat, orang Padang, Minangkabau. Lalu kemudian dia minta saya bagi tazkirah dalam program Pulang Basamo. Pulang Basamo maksudnya orang yang ada di perantauan di Jakarta, Bandung, semuanya balik ke kampung halaman di Sumatera. Mereka minta saya bagi tazkirah Idul Fitri. Lalu selepas itu saya tanya, kenapa Tuan Haji ingin betul saya nak datang ke kampung Tuan dekat Danau Singkarak? Sebab saya ada satu masalah, Ustaz Abdul Somad. Saya pernah sakit berbulan-bulan tak sedarkan diri. Lalu kemudian doktor di rumah sakit Hospital Cipto Mangunkusumo Jakarta, kata doktor kepada ahli keluarga saya, bawa sajalah balik, tak ada ubat lagi. Jadi bila doktor cakap bawa balik, itu maknanya malaikat maut tak jauh lagi, dah dekat dah. Tapi tiba-tiba saja saya tersedar, saya terjaga, terbangun. Dan semua doktor pun terkejut, isteri anak bini saya pun terkejut, dan saya terjaga. Saya tanya, apa yang Tuan Haji yang buat terjaga lepas dari masa koma yang lama itu? Masa saya koma tak sedarkan diri itu, tiba-tiba saja datang Ustaz Abdul Somad dan bertanya kepada saya, bila nak buat tazkirah? Saya terjaga. Lepas itulah saya cakap, kita buat tazkirah di kampung kita, kita balik sama-sama. Sebab bila kita buat Jakarta, orang kampung tak boleh tengok. Tapi bila kita buat di kampung, orang yang Jakarta balik, kita pun buat bersama. Lama saya termenung, kenapa dia nampak saya dalam masa dia koma? Lalu saya tanya, Tuan Haji bila di rumah duduk tonton apa? Saya tonton TV, tapi yang TV itu YouTube. Saya tengok program tazkirah Ustaz. Oh. Bila di kereta nak pergi office pun saya dengar tazkirah Ustaz juga. Oh. Bila nak tidur malam, dengar juga. Baru saya faham. Apa yang kita dengar, apa yang kita tonton, apa yang kita fikirkan, rupanya itu juga yang akan terbawa masa kita akan mati. Maka betullah kata Nabi, tengok elok-elok, dengar elok-elok, fikir elok-elok, maka itu yang akan mendekat kita dengan akan sakaratul maut. Maka bila kita selalu berselawat, itu juga nanti yang akan dekat bila kita akan menghadap Allah Subhanahu wa taala. Bila kita berzikir, maka tak boleh putus zikir. Saya sampai ke Kaherah berjumpa dengan Syekh Saifuddin Al-Kurdi. Dia seorang ahli zikir. Tapi saya tengok di situ tak ada tasbih. Dalam hati saya, kenapalah orang ni tak ada tasbih? Biasa di kampung saya, kalau orang berzikir, biasa guna tasbih. Subhanallah, subhanallah. Atau tasbih digital yang letak di ujung jari. Ini tak ada tasbih sama sekali. Sebelum saya tanya, dia dah jawab duluan. Kata dia, kami di majlis ni Abdul Somad tak ada tasbih. Kenapa begitu Syekh? Sebab kami tak hitung kira tasbih lagi pakai hitung kira 100, 200, tak pakai itu. Kami hitungnya pakai nafas. Nafas tu kan dua, tarik sekali, hembus sekali. Tariknya pun sekali Allah, hembus pun Allah. Tarik. Tidak disebut, hanya didengar dan diingat saja dalam hati dan dalam fikiran. Kita fokus saja. Bila lupa, ingat balik. Bila lupa, ingat balik. Saya pun ajarkan kepada kamu, Abdul Somad, zikirlah macam itu. Bila sedang di kereta, di pesawat terbang, di jalan. Tapi bercakap tetap macam itu. Saya pun sampaikan saat ini kepada tuan-puan sekalian, jangan pula sebab zikir nafas ni lalu kemudian tak nak bercakap. Esok ditanya Tan Sri, macam mana program kita? Tarik hembus saja. Bukan itu maksudnya kita tetap juga bercakap, bercerita, berbual, bersenda gurau dengan anak isteri, tapi kita tak lupa. Sebab yang kita khawatirkan kita mati na'udzubillah dalam keadaan lupa, dalam keadaan lalai. Nabi pernah bertanya kepada sahabat. Sahabat bertanya ke Nabi, Nabi menjawab, ya Rasulullah, ayyul a'mal khairun? Apa amal yang paling elok? Kata satu sahabat, amal paling elok mati jihad fisabilillah, mati berdarah. Kata satu sahabat, amal paling elok membina masjid. Satu sahabat, amal paling elok haji dan umrah. Satu sahabat, amal paling elok salat.
Kata Nabi, antufariqad dunya, kau mati meninggalkan dunia, walisanuka ratbun, lidah engkau dalam keadaan basah. Basah kerana apa? Bizikrillah, kerana menyebut Allah Subhanahu wa ta'ala. Kadang kita ada juga sebut Allah, tapi sebut 33 kali, lepas itu berhenti, lepas itu lupa, sebut yang lain. Maka sebenarnya bila kita tengok, kita macam berjalan panjang, jalan panjang naik kereta jauh, maka kita berhenti kejap, rehat, lepas itu terus lagi. Maka 5 kali, 5 stesen berhenti. Subuh berhenti, terus lagi. Zuhur berhenti, terus lagi. Asar berhenti, terus lagi. Maghrib berhenti, terus lagi. Isya berhenti, terus lagi. Ada 2 stesen tambahan. Duha berhenti, terus lagi. Tahajud berhenti, terus lagi. Tapi sebenarnya antara satu stesen dengan stesen yang seterusnya, itu pun sebenarnya kita tak boleh berhenti. Maka disebutkan dalam Quran, allazina yadhkurunallah, orang yang berzikir mengingat Allah, qiyaman, waktu tegak, wa qu'udan, waktu duduk, wa ala junubihim, waktu sedang telentang. Sebab posisi manusia ni 3, tegak, duduk, berbaring. Siapapun kita manusia tak lebih daripada 3, tegak, duduk, berbaring. Maka kita ingin waktu tegak pun berzikir, waktu duduk pun berzikir, waktu berbaring tertidur pun berzikir, dan sebelum tidur pun kita juga berzikir, bismika Allahumma ahya wa amut, dan tertidur. Ada orang yang tak percaya pada Tuhan, atheist, kata dia tak adalah Tuhan ni, apalah. Kemudian yang percaya dengan yang tak percaya sama. Yang tak percaya Tuhan pun hidup, yang tak percaya pun ada rezeki, yang tak percaya Tuhan pun sihat. Maka bagi orang yang imannya setengah-setengah, lama-lama dia berfikir, iya juga ya, tak percaya Tuhan pun hidup juga, tak percaya Tuhan pun ada juga rezeki. Kadang yang tak percaya rezekinya lebih banyak pula dari lagi yang paling percaya. Elok tak percaya, kata dia. Maka kemudian naik pesawat terbang, kata yang percaya, dia berdoa, subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun, Allahumma antas sahibu fis safar, Allahu akbar, engkau maha besar, selamatkan kami. Kata yang tak percaya pada Tuhan, tak adalah Tuhan. Lepas tu pesawat terbang pun terbang, rupanya ada masa di atas mengalami awan turbulensi, lalu kemudian beberapa meter pesawat terbang turun. Bila terkejut, maka yang percaya dan tak percaya, yang tak percaya menjeritnya lebih kuat. Oh my God, kata dia. Yang percaya Tuhan, dia dah serahkan pada Tuhan, dia dah tertidur. Dia dah lepaskan semuanya pada Tuhan. Sama macam orang naik kapal laut. Bila dia bertuhan, dia dah lepaskan semua beg dia semua. Kenapa? Sebab dia berada dalam kapal yang besar. Tapi yang tak percaya, bagnya dia pegang semua. Jadi orang yang tak percaya pada ada Tuhan, dia sama macam orang naik kapal layar bahtera yang besar, Titanic, dan beg dia peluk. Bila ditanya, kenapa awak peluk beg? Saya takut. Padahal sebenarnya dia ada yang melindung, yang maha besar, Allah Subhanahu wa ta'ala. Lebih kurang begitulah gambaran orang bertuhan tak bertuhan. Bismillahirrahmanirrahim, Allah, aku sudah serahkan semuanya pada engkau ya Allah, la haula wa la quwata illa billah. Tiada daya, tiada upaya, semuanya Allah. Allah maha besar, Allahu akbar. Masalah hidup ni besar, ada yang lebih besar, Allahu akbar. Aku yang lebih mulia, aku yang lebih hebat, yang lebih mulia engkau, Allahu akbar. Tapi ada setengah orang yang bertuhan, yang beragama, sebenarnya dia malas berusaha, tidak serius, banyak bermain, banyak berbual. Tapi bila dia gagal dalam hidup, dia katakan, ini sebenarnya kehendak Tuhan. Ini pun tak betul. Ini bukan ajaran Islam. Ajaran Islam itu adalah berbuat all out, serius, berjihad. Bila betul dapat macam yang kita inginkan, kita kata Alhamdulillah. Bila kita gagal, kita kata sesungguhnya rencana Allah ada lebih indah lagi. Begitu. Jadi la haula wala quwata illa billah itu kita ucapkan selepas kita berusaha. Barulah kita kata la haula wala quwata illa billah. Kita ambil buluhnya, kita ambil kail pancingnya, kita ambil cacing kataknya, kita letakkan di tepi sungai, dapat ikan, alhamdulillah.
tak dapat ikan, husnuzon, mungkin Allah bagi di tempat yang lain. Bila balik ke rumah, kita kecewa sebab kita tadi tak ada dapat ikan. Rupanya Allah bagi rezeki bukan ikan hidup, Allah bagi ikan yang dah masak. Kadang kita tak tahu. Sebab itulah maka hubungan kita dengan Allah ini. Tapi la haula wala quwata illa billah itu keluar dari mulut kita selepas kita berusaha. Bukan kita tidur, kita malas, lalu kemudian selepas itu bila tanya, kenapa tak ada ikan? La haula wala quwata illa. Ini bukan ajaran Islam, dia bukan orang Islam. Ini dua orang yang tidak berusaha lalu memakai la haula wala quwata illa billah untuk membenarkan kemalasan dia. Dosa dia dua. Yang pertama, dosa tidak berusaha. Yang kedua, dosa mengambil ayat Allah untuk menutupi kemalas dia. Jadi bila ada seorang suami malas jaga pagi, malas berusaha, malas untuk memberikan semua tenaga untuk mencari rahmat Allah, kemudian bila isteri dia bertanya, kenapa awak tak cari rezeki? La haula wala quwata illa billah. Maka sebenarnya kalau isteri dia ini faham mengaji, dia tak perlu marah. Tengok saja, nanti pukul 12, pukul 1, pukul 2 dia tanya, mana makan siang kita? Isteri cukup cakap la haula wala quwata illa billah. Balikkan saja cara berfikir orang itu, cara untuk membagi tahu orang bahawa engkau salah. Kita tak perlu cakap banyak. Balikkan saja cara berfikir bahawa sebenarnya engkau salah. Hubungan kita dengan Allah SWT boleh kita tengok macam mana Nabi Muhammad SAW. Ketika perang Badar, Nabi punya strategik. Pagi-pagi subuh Nabi dah siapkan saf barisan di tempat matahari terbit. Kata sahabat Nabi, kenapa kita susun barisan ni di tempat matahari terbit ya Rasulullah? Ini ikhtiar usaha kita. Bila kita pasang tempat matahari terbit, musuh kita dah kalah satu. Sebab apa? Sebab matahari terbit, mereka di sana mata dia silau menengok cahaya. Kita di sini, kita menang. Kita dah kuasai tempat. Yang kedua, kita yang menguasai tempat sebab di sini tempat dekat dari tempat air. Dalam perang, siapa yang menguasai air, maka kita dah menang dua. Yang pertama, kita menguasai tempat air. Yang kedua, kita tempat matahari terbit, orang musuh kita silau menengok. Yang ketiga, Nabi SAW bersama sahabat itu sudah menyusun berapa musuh dia dah tahu. Sebab malam tadi Nabi kata, tengok nanti tukang masak mereka akan ambil air di sini, tangkap dia. Kemudian betul, tukang masak itu mengambil tempat air minum, lalu mereka tangkap. Nabi tanya, berapa jumlah pasukan kamu? Kata tukang masak, kami tak tahu sebab kami memasak saja. Kami bukan panglima perang. Kami tak tahu entah berapa tentera semuanya. Nabi tanya, berapa ekor kambing yang kau masak? Berapa ekor unta yang kau masak? Dia cakap, sekian ekor kambing, seekor unta. Nabi cakap, oh, kalau untanya sekian, kambing sekian, berarti pasukannya sekian. Nabi tahu dari berapa jumlah yang dimasak. Nabi dah tahu duluan. Lalu kemudian Nabi menyusun pasukan perang di sini, pasukan pemanah di sini, sembayang pun sembayang khauf. Sembayang khauf dibuat dua barisan, Nabi jadi imam, barisan pertama sembayang. Nanti pada selepas sembayang, barisan yang belakang maju ke hadapan, yang hadapan mundur ke belakang. Nabi penuh dengan strategik. Selepas itu barulah tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi itulah ajaran Islam. Yang pertama ikhtiar, yang kedua doa, yang ketiga tawakal. Kalau sesuai yang kita inginkan dengan yang diinginkan Allah, maka sesungguhnya Allah ingin kita bersyukur. Kalau tak sesuai yang kita programkan dengan yang terjadi, sesungguhnya Allah ingin kita bersabar. Hidup ini dua. Kata Nabi, ajaban li amril mu'min. Orang beriman itu menakjubkan. Dua-duanya elok. Kalau dapat yang diinginkan dia bersyukur, kata Allah, la in syakartum la azidannakum. Ku tambah nikmatku. Kalau tak sesuai dengan yang dia inginkan dan dia bersabar, itu pun elok juga untuk dia. Sebab balasan yang paling tinggi adalah sabar. Lebih tinggi daripada syukur. Kalau syukur, satu balas satu. Tapi kalau sabar, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Orang yang sabar akan diberikan balasan bighairi hisab, unlimited. Tiada siapa yang boleh menghitung kiranya, yang tahu hanya Allah Subhanahu wa taala. Kadang kita ini hidup
kita buat satu program, kita memaksa Allah ingin ikut kita. Bila dapat sesuai dengan yang kita inginkan, kita pun berterima kasih pada Allah dengan nama syukur. Bila tak sesuai, kita pun marah. Tak usah jauh-jauh, pemuda belia yang suka pada perempuan, dia ingin Allah setuju dengan apa yang dia mahu. Ya Allah, aku ingin berkahwin menikah dengan si fulan. Bila dia belum ada jodoh, jadikanlah aku jodohnya. Bila dia dah ada jodoh, matikanlah jodohnya. Dia memaksa Allah. Bila bersesuaian keinginan dia dengan apa yang terwujud, dia bersyukur pada Allah. Bila tak bersesuaian, dia marah pada Allah. Ini bukan hamba Allah, ini director Allah. Kalau bersikap sebagai hamba Allah, hubungan kita dengan Allah itu dua. Yang pertama, husnuzan kepada Allah, selalu baik sangka pada Allah. Apapun yang datang, kita baik sangka. Yang kedua, hubungan kita dengan Allah itu reda. Reda itu, kalau bahasa Melayunya, puas hati. Apapun, macam seorang ayah, seorang ibu menggendong anak, apapun yang anak tu buat, dia puas hati. Cubalah kita pergi ke rumah orang, nampak budak kecil baby, kita gendong, kita dukung dia. Oh, lucunya baby, bukan main. Mohon maaf, budak tu terkencing. Apa kata orang? Awak bertuah lah, kata dia. Budak terkencing, budak menangis, budak menggigit pun senang. Sebab apa? Reda, puas hati dengan budak. Rupanya kalau orang tak berdosa, apapun yang dia buat, orang senang. Cuba kalau ayahnya. Maknanya apa? Sebab kita senang hati, puas hati. Kalau kepada budak yang tak berdosa begitu, kita senang. Apapun yang dia buat, kita senang. Bagaimana dengan Allah Subhanahu wa ta'ala? Maka ada 3 orang pergi ke istana raja. Sampai di tempat istana raja, dibagi 3 pena. Orang pertama dibagi pena, orang yang kedua pun sama, yang ketiga pun sama, ballpoint untuk menulis. Kata orang yang pertama, jauh-jauh kita datang cuma dapat pena, untuk apa? Di rumah pun banyak. Kata orang yang kedua, jadilah daripada tak ada sama sekali, boleh juga kita tulis-tulis dengan ini. Kata orang yang ketiga, saya bukan tengok apa yang dapat, tapi saya tengok siapa yang memberi. Sebenarnya pena ni banyak di pasar, di rumah saya pun banyak, tapi yang ini beza. Bila saya balik nanti, orang tanya, saya cakap, ini adalah dapat saya dari raja, dari istana. Kalau begitu senangnya hati pada manusia yang lebih, bagaimana dengan pemberian dari Allah Subhanahu wa ta'ala? Maka kalau begitulah seorang istri memandang suami, walau mungkin tidak handsome, tidak putih, tidak elok, suaminya bertanya, kau senang dapat aku? Sebenarnya yang macam kau ni banyak bang, tapi kau inilah yang dipilihkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu cara menyenangkan hati orang. Maknanya apa? Bahwa kadang tak semua yang kita inginkan itu didapat dalam kehidupan. Boleh dipakai bila balik rumah. Allah Subhanahu wa ta'ala ciptakan kita bukan untuk memaksa dia untuk ikut apa kata kita, tapi dia ingin menengok kita rida, menerima keputusan dia. Selepas nanti semua orang beriman yang percaya itu masuk ke dalam syurga, lalu kemudian Allah bertanya, penghuni surga kamu dah dapat semua, ya? Jannatin tajri min tahtihal anhar, surga yang mengalir air-air, buah-buahan, semua nikmat ada dah semua. Apa yang kamu belum dapat lagi? Kata penghuni surga, ada satu yang belum, ya Allah. Apa yang kamu belum dapat? Ridhamu. Oh, kata Allah, kalau ridha itu yang dapat cuma satu saja. Siapa ya Allah? Orang yang ridha menerima segala keputusan aku. Itulah orang. Maka kita bila tawaf tempat yang paling mulia di bumi ini tanah haram. Tempat yang paling mulia di tanah haram itu Masjidil Haram. Tempat yang paling mulia di Masjidil Haram itu Ka'bah. Tempat yang paling mulia di samping Ka'bah itu adalah dari Rukun Yamani ke Hajar Aswad. Itulah yang selalu kita minta. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Kalau minta surga belum tentu dapat ridha, tapi kalau minta ridha pasti dapat surga. Maka selalu kita minta Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Jannah nomor 2, jannah tak pertama. Mudah-mudahan kita dapat ridha Allah. Semua jamaah cakap amin. Tapi ada satu perempuan
Dia diam saja, dia tak ada cakap amin. Kawan dia tanya, kenapa awak tak kata amin? Sebab saya dah dapat ridha. Dari mana kau tahu? Nama laki dia Muhammad Ridha. Nama adalah doa. Orang bagi anak itu nama Muhammad Ridha supaya dia ridha menerima apa yang dibagi Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya malam tu nak tidur lelap, hujan lebat, sejuk, nak tidur. Tapi kata Allah, engkau bangun sembahyang, ridha menerima itu. Sebenarnya duit ni nak pegang semua, tapi kata Allah, aku minta 2.5% ridha dia keluarkan. Sebenarnya ingin dengan yang ini, tapi kata Allah, ini yang aku bagi, dia ridha. Itulah maka pagi kita katakan, sebelum kita berhadapan dengan siang, saat matahari sebelum terbit, kita katakan, raditu billahi rabba, aku ridha ya Allah. Maka orang yang diundang, dijemput Allah nanti balik itu, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang, irji'i, baliklah engkau menghadap Allah, radiyatan mardiyah. Radiyah, engkau ridha, mardiyah, diridai. Jiwa kita ridha dan kita pun diridai Allah Subhanahu wa taala. Saya menyampaikan apa yang pernah saya dengar, apa yang saya tahu, tapi masalah ridha ni tak nampak. Kalau masalah baju nampak. Masalah siapa yang paling tebal sorbannya, siapa yang paling elok topinya, siapa yang paling putih jubahnya nampak. Tapi siapa yang paling ridha, siapa yang paling ikhlas tak nampak. Makanya Ustaz Abdul Somad yang paling tinggi saat ini, ya. Tapi apakah paling ikhlas? Belum tentu. Yang tahu itu nanti manakala kita menghadap Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semuanya ikhlas, ridha, bertawakal dan termasuk orang yang diridhai Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Itulah yang dapat boleh saya sampaikan pada kesempatan yang baik dan mulia ini. Yang baik datang dari Allah, yang tak baik dari hamba Allah yang dhaif. Untuk segala kebaikan-kebaikan, untuk Tan Sri, untuk kita semua, mudah-mudahan untuk keluarga kita, walaupun mereka tak hadir, tapi mereka selalu ada dalam hati kita. Ala hazihi niyah, untuk niat yang baik ini. Al-Fatihah.